Kato bajawek, tajawek, hari basigala, bapasan ka urang Solok, jan disabuik lupo jo urang Solok. Kalau ka lupo jo urang Solok ko, lah bapisah nyawo di badan, baru lupo jo urang Solok. Bapahamlah Inyiak tadi tu. Dari tiga saudara. Dari tiga saudara, bapasan pulo ka Inyiak. Mangkonyo dawek tu, lupo jo urang Solok, kini nyo lah mambaci urang Padang Manjek. Itu pasan tiga saudara. Oke. Dari si N Bukik Batabuah, bapasan pulo ka Dawet. Oh, Dawet, lupo iyo ko indak Dawet ka urang Solok, tapi monggok-monggok kan lai Dawet ka urang Solok ko. Itu pasan dari si N. Banyak, iyo ado Dawet ko monggok. Ni, ni, agak serabut lai. Monggok-monggok sabanta indak baa-baa, itulah hukum dalam barumah tanggo. Iko ka calon papa si Rapa, tapi sayang inyo lah rembang bana. Lah acok bagurau ka Batu Sangka Dawet, ka Padang Manjek parulangannyo. Apa Dawet? Kato bajawek dari Dawet, bapasan pulo ka Inel, jan sabarang tuduah sajo, Nel. Jankan acok bagurau ka Batu Sangka, gak sakali sajo alun pernah awak bagurau ka Batu Sangka. Dari Dawet, hari basigala. Sana bulan yang macam ikan aia. Itu panyampaian dari tiga saudara. Jaleh ka baa uda kabake ambo. Kok kasiah sayang Dawet alah barubah. Oi nan. Dari tiga saudara, dek biko indak ado baduto bagai doh. Tapi memanglah tabukti, Dawet ko urang Padang Manjek. Nah, dek Inel bakatokan indak ado bagurau Batu Sangka. Padahal tu lah acok. Uda denai, uda danai, bapanjang baa lagu malam nan ko. Icualah denai Dawet, pue-pue dek Dawet, isuak kok masuak oi ka narako. Icualah denai Dawet, pue-pue, isuak bagulung-gulung masuak narako. Oh, tampang panjang. Bapasan dulu ka Inel. Yo. Salamat bagurau, samalam suntuak kapado dunsanak nan basamo. Salam dari Tampang Maniah jo pacar. Bapasan pulo ka Inel. Kalau nan Dawet ko Inel, indak Inel sajo nan mangatokan pangicuah tu. Memang Dawet ko asli pangicuah ko mah. Ado cantuik indak pangicuah. Jujur urang dunia akhirat tu. Inel salah mulai, Majalengka. Jikok jujur nan name iyo dacan, kok indak kok iyo nyo jalehkan sajo. Kok banyak bana Dawet denai pambayaan, agiah sajolah denai talak tigo. Kok banyak bana Dawet denai pambayaan, etek, ndak takao etek bakcando iko. Dek Rapa urang lai bagurau, nan dek Daen baitu pulo. Mungkin indak juo Dawet ka tasilau, batambah jauah sajo tampek tingganyo. Indak mungkin dek awak ka tasilau, batambah jauah tampek tingganyo. Oh, tadi Dawet, bapasan pulo ka Inel. Talak tigo baa jo lah Inel. Kalau baagiah talak tigo tu. Ah, tapi Inel indak namuah. Kini tasarah dek Inel jo lah. Baa andaknyo dek Inel. Dari Dawet, hari basigala. Oh. Ya, ni lah Eka ka Sinabulan. Iyo rancak Eka ka barita kalau model itu, ah. Itu pasan dari si En. Tolong Kak, ka Sinabulan. Kalau kini karek indak bantuak dulu, asa indak diintai-intai. Oi, di ma awak indak ka ragu, kasiah jalin ko indak sampai. Asa karek indak bantuak dulu, Ya, mulai baru dipuji batua itu lah mulai. Lo kadang-kadang aneka ko dia indak, eka ko dia indak lah kan sudah mulai. Kadang-kadang aneka ko kan. Tapi sabalun Inel naiak, numpang lewat dulu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ka ganti siriah nan sacabiak, sarato rokok nan sabatang. Kami maundang mamak sarato dunsanak untuak datang bagurau saluang orgen samalam suntuak pado tanggal 18 Desember 2022 nan batampek di Kubu di Ateh Panyalaian dalam rangka alek sunaik rasul. Adopun nan ka badendang Iwit dari Padang Data, Inel dari Solok, Meri dari Payokumbuah, tukang saluang Ujang Rorau, nan ka maoyak Sutan Lameh dari Marapi Sayo, Pakiah Batuah, mangundang Harimau Singgalang, pemuda, mamak-mamak kami, sarato ka saluruah pagurau. Yo, tarimo kasih. Jan lupo dunsanak kami bagurau dalam rangka alek sunaik rasul nan batampek di Kubu di Ateh Panyalaian pado tanggal 18 Desember 2022. Basaluang orgen samalam suntuak, orgen Gulai Singgalang, badendang Iwit Padang Data, Inel Solok, Meri Batu Palang, basaluang Ujang Rorau, tukang oyak Sutan Lameh. Petanda Marapi Sayo, Pakiah Batuah. Tarimo kasih. Op. Lah didanga undangan bagurau samanta ko, Nel. Indak salah ko, Nel. Tanggal 18 Inel bagurau di Padang Panjang. Dapek kaba kami, Inel pai bulan madu ka Japang. Ma nan iyo ko, Nel? Di bulan madu, iyo lah bagurau, iyo lah, ma nan iyo, Nel, Inel ka sana bulan. Wak batalkan bulan madu ka Japang, Abang. Abang sajolah sudah ko nan babini. Asa denai dapek undangan ka Padang Panjang. Nan bulan madu denai lah batali. Asa dapek bagurau ka Padang Panjang. Nan bulan madu denai batali. Bulan madu isuak onde jo dacan. Badan ameh indak ka denai bao. Kami baduo ka pai ka Japang. Badan ameh onde tingga sajo. Kami ka pai onde ka Japang. Oi dek dawen lah banyak sarikainyo. Iyolah, nah. Jadi lah panjang pulo lagu Baguru Babi, ka dak Harimau Singgalang Padang Laweh.